Kızlar yigitler hürriyetler kararga yaratahagızmı? Газиз Әлмөхәмәтов исемендәге Республика музыкаль гимназия интернатының ялкын өлгілі театр коллективы яңы әкият әзерләгән һәм без әситтә калманык килеп күрергә булдык. Карлы королева әкияты Ханс Кристиан Андерсендың әҫәре буенча төшөрөлгән. Әкиәттә төп герой Герда үҙенең агайын коткарам дип Карлы королеваның яуызлыгы менән осраша. Барлык авырлыктарга карамайса, кыйыу кыз куркыныс сәяхәткә китә һәм адактан үҙенең тыуганын таба. Шулай ук гаиләһе менән дә осраша. Үҙеңнең ролең тураһында һөйләп үт әле. Мин был спектакльдә бәкәсебез буенча. Ул яҡшы персонаж. Ул атайын табырга теләй. Ул нык ярата. Ул бөтәһен дә капкандан коткарырга теләй. Һеҙ был спектакльдә оҙаҡ әҙерләнегеҙме? Эйе, без был спектакльдә оҙаҡ әҙерләнек. Безнең табиғ костюмы, декорацияларыбыҙ үҙебеҙ эшләнек. Музыкаларыбыҙ тоже үҙебеҙ эшләнек. Нык дус булып, шундай спектакльдә сығабыҙ. Спектакльдә әҙерләгәндә ниндәй ауырлыҡтар булды? Спектакльдә әзерләгән саҡта ауырлыҡлар булманы. Без бергә эшләнек тә, шуңа безгә килеп сыҡты шундай матур спектакль эшләргә. Ялҡын театр коллективы әкиәтте бик мауыҡтырғыс итеп күрһәттеләр. Төркөмдөң етәксеһе Башҡортостандың халыҡ артисы Илнур ағай Лоҡманов уҡыусылар менән ныҡлы эшләүе күренеп тора. Үҙеңдең ролең тураһында һөйләп кит әле. Мин Марал, олень. Мин ҡурҡаҡ персонаж. Мине бандиттар тотоп алғас, мин уларҙың нейендә торҙом. Ояларында һәм аҙаҡ Герда килгәс, мине сығарҙылар. Костюмды оҙаҡ әҙерләнегеҙме? Юҡ, костюмды оҙаҡ әҙерләмәнек. Илнур Флёрович миңә был костюмды килтерҙе үҙенең театрынан һәм биргәс, мин ныҡ ҡыуандым, сөнки миңә костюм таптылар. Ни өсөн бөтәһе лә был спектакльдә ҡарарға тейеш? Сөнки был спектакль күп йәнлектәр тураһында. Мында и ҡарғалар да бар, кешеләр дә бар. Бөтә взаимосвязано. Был спектакль кешеләрҙе дуҫ татыу йәшәргә өйрәтә. Һәм был спектакльдә ҡарағас, кешеләр бер-береһе менән һәйбәт һөйләшә башлайҙар, һәйбәт бер-береһенә отношение үҙгәрә. Һәм бөтәһе һәйбәт йәшәйҙәр. Был әкиәттә күп урман йәнлектәре уйнаны. Ап-аҡ ҡына ҡуяндар, яуыз бүреләр, ҡоштар образдары һәр тамашасыға оҡшаны. Уларҙың костюмдары ла бик сағыу ине. Бына шулай ялҡын өлгөлө театр коллективы бөгөн бик шәп ҙур тамаша ҡуйҙы. Киләсәктә лә уларға ҙур уңыштар теләйбеҙ. Зилия Буранбаева, Руслан Бикбаев, Тау-Тау хәбәр өсөн.